Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den Un Sita ku Bo Salú kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna mitá di ocho riba Pika Pika TV. Shownan tur, bonochi, bonochi, bonochi. Pa mi ta un inmenso placer di tei cerca boso den boso hogar y asina ki pa awenochi duna bosnan un programa atrobe hopi informativo, educativo sin tabú. Esaki mi no ta kere esaki ta un tabú pero ta algo cu hopi di nos hendenan ta haña nan cune ku basta basta frekuensia. Dus a petishon di un di nos siguidoresnan a pidi nos pa ban papia over di jeugd. Un bes aki Rene lo bay kuminsá splika kiko ta kome ku bebe enkuanto e jeugd aki. Mi a komprendé di vários hende ku ta algu masha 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 doloroso mes ku hopi bia ta un par de middel nan tin ku bebe pa aliviá e doló. Pero awe huntu ku dòkter Rene Martina nos ta ban verdip nos mes riba esaki. Rene, bonochi, bonochi, bonochi. Welkom den Pika Pika, un sita ku bo salú. Welkom Rene. Sí, un placer pa ta bek den bo salú. Bo ta mira mesora mi stem ta bira sa straño, pero asina mi mira e programa aki of mira abo loke sea. Anto ta un placer pa ta bek semper pasobra e kos importante ta pa e hendenan realisá ku ta importante loke nan mes ta hasi i kon nan ta kuida nan mes, pasobra na un dado momento si bo no ta hasi lo nesesario ta yega un momento ku bo ta paga un preis. Anto pa bo a sa ki bo tin ku hasi e ta kuminsá ku konsientisashon. Niki, Niki bonochi, Niki a manda un kurason ke mi ta mand'é un kurason bèk. E kurason Niki. Bo sa ta ken tòg? Sí, dus ta pa konsientisá nos mes anto pa sa kiko hasi pasobra na un dado momento dor ku bo no sa ke bo ta hasi i tin ora bo ta kere ku bo ta hasiendo algu bon pero tòg e ta algu robes. Anto vooral dor ku awendia tin yen di influencers ku kiko tin yen di kos ku ta wòrdu lansá tin ora ku por ta no tin pia ni kabes pero dor ku hopi hende ta hasiele òf ta bisele nos ta bai kerele. Pero ta importante pa bo mes tambe beriguá òf eduká bo mes pa bo sa kiko ta kiko i kon ta kome i hasi. Bonochi dushinan, kontentu di mira bosnan atrobe. Esaki ta Florencia Filomena. Sigui. No, no, laga mi skibi e nòmber un ratu. Awor bon, skibi e nòmber. No, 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 no. Sí, e importante ta pa desaroyá bo mes. Anto sa ki bo ke hasi, pasobra tin ora nos ta kome algu, nos ke sa ke ta bon, siendo ke nèt no ta bon òf ku e ta kontribuí na desaroyo di sierto malesa. Anto hopi bia, hopi kos ku nos ta hasi awor aki no ta hasi bo òf sinti pone bo sinti malu awor aki, anto vooral ora bo ta mas yòn, pasobra ora bo ta mas yòn bo kurpa ta mas fuerte, bo tin e. kapasidat pa kompensá, anto ku e añosnan e kapasidat ei ta baha, pasobra bo ta yega un momento den bida ku bo tin ku realisá, bueno, esei a pasa ku mi mes, a yega un kaminda, un edat ku mi a realisá ku e tempu di Tarzan a kaba. Sí, e tempu di Tarzan a kaba, ku di Tarzan, Iron Man, e kon e ta pasado, awor ku bo tin ku bai mas trankil. Anto ku importante ta, un kos ta importante pa realisá, Si bo ta boy 50 vooral ainda, mas di yong mes tambe, tur kos ku bo ta hasi di mas na edat hoben, bo ta bai paga un prijs p'e na edat mas grandi. Como debe ser ta importante pa bo realisá esei pasobra bida, hopi hende ta bisa ah, mester muri tòg, pero no ta bai pa e murimentu, pasobra unda bo a muri bo a skapa den sierto sentido, ta bai pa e sufrimentu, e e fase promé ku bo yega na muri. Tin ora tin hende ta sufri asina tantu ku nan ta desaroyá, si deseá pa muri na un dado momento. E konta konta Roxanne si esei ta pa mi tambe. Roxanne, bo a tende ke men René ta puntra si e kurason ta ta pa ken bo a manda e kurason, si ta pa mi òf ta pa René, ke men laga nos sa. Pasobra René ta kolekshonando kurason fe un par fe sa esun di bia pasá. Bo misa tòg, René? Sí, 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 sí. I sí, bo mira, ta kurason pa bo. Wèl, bo di no di hasi yalurs. Ah, bon, oké, oké, oké. Great. Great pa sa. Awel sí, ke men esei, esei ta fortalesé bo kurason, bo salú atrobe ku bo por, bo por keda den, den e tempu di, di Tarzan. Na tempu a pasa. Pero bo sa ke kos ta, Rita? Hopi kos, televidentes, eskuchadornan, hopi kos ku hende no ta realisá. Por ehempel, e simpel echo di un brasa, e kurpo humano ta traha pa Bo sa tin e kontakto físiko pa bo eksperensiá un brasa, e tipo di kosnan. Pasobra esei tambe ta algu ku ta yuda bo salú, e ta pone bo kurpo ta na e momento ei e ta produsí sierto hormonasnan ku por yuda rekuperashon di sierto malesa. I por ehempel ku un baby mes ku nunka no a haña un brasa ka lanta, e ta krea un bashí den su bida. Entonces ta importante pa e parti ei di stimashon di un ser kerí, etcetera, y no necesariamente un stimacion di hende homber, hende muher, pero gewoon un stimacion en general. Ora esei ta importante, anto un stimacion incondicionalmente, dus manera nos ta stima nos yunan den cierto sentido, aunke tin hopi hende ta pone hopi condicion ke yunan mester completa pa nan por wòrdu stima. Y bo tin ku, loke mi ta bisa mi yu semper, Ta un di nan ta suma chikí ku e no mester haña un bon rapòrt pa e haña stimashon. E ta wòrdu stimá anyway, kon ke sea etcetera stimashon t'ei. Bo manera dus esei ta importante ku no kere ku e tin ku hasi sierto kosnan pa e haña stimashon. Bon, Pero un biaha si e karaha bin mi sa ta kòrda kua vaka e ta tin, el a bin ku un lasa, e di ya maak tòg ni uit, pasobra bo ta stima mi tòg, etcetera. Ta tin gana di dònder awe, pero ya. Pero wak, awor ta esei ta e kos, no? Awor ki nos ta djis desviá un ratu for di e tema awenochi, pero ya ku bo ta toka esaki, wak, bo ta, manera bo ta bisa, bo ta stim'é tòg pasobra e ta un yu trahá di amor. Di mes bo ta stim'é tòg. Pero ami tin ora mi ta puntra mi mes, mamanan, mayornan, laga mi bisa asina, mayornan ku nunka no a haña amor, nan por duna amor? E ta bira difícil den kuminsamentu, pero nan por siña duna amor, sí, nan por siña duna amor. I pasobra tin hopi bia, no solamente ku nan no haña amor, bo por imaginá bo un mama ta na estado anto e yu ei ta un yu indeseá, bo ta kere ku esei no ta bai afektá e mucha ei? E ta bai afekt'é, anto e echo ku mi a kai ariba awor aki ta dor bon di tur e kurasonnan ku mi ta haña, pero E echo ku mi a kai ariba awor aki ta e e echo ku malesa, años despues un malesa ta bin sali, anto tin di haber ku tur e tipo di kosnan ei ku a sosodé den nos bida. Por manera anto jeugd, loke ta e tema di awenochi, ta un ontstekingsziekte, un inflamashon. Dus tin un motibu pakiko e kurpa ta haña un inflamashon. Un inflamashon no ta zomaar, un inflamashon ta un momento di defensa di e kurpa, pero un defensa interior. I kasi bo por papia, no kasi no, bo por kere ku jeugd bo ta papia di un auto-immuunziekte, ke men ku e kurpa mes ta disidí pa ataká e kurpa. Dus ke men e kurpa, e sistema a bòltu asina tantu, e kurpa mes ta bai ataká e kurpa mes. Dus bo mes ta bai kondusí na bo mes propio destrukshon. Awor si en bèrdat bo outoestima no ta haltu, e ta kondusí a lo largo ku bo no ta haña bo mes bon, bo ta haña bo mes mahos, bo ta haña bo mes kiko, bo ta, e ta pone ku un dado momento e kurpa ta bai skohe pa bai den un fase di destrukshon. I pero yeg pa bin bèk i keda einan un ratu ta un ontsteking. E ta un tipo, un forma di artritis, pero bisa dus un ergere ontsteking i e ta lanta tin ora acutamente. E ta un cos cu doloroso. Anto tin ora e por lanta abruptamente. Anto nan tabata yama e antes e koningslijden of malesa di di hende rico. Door cu e hendenan haya e tempo ya, e tempo ya cu no ta tin tempo di no ta tin masha di come, etcetera, cu un dado momento a bin Kumindanan desaroyá, kumindanan prosesá ku a pone ku e kurpo humano a bai atras. Dus jeugd ta un ontsteking, di un forma di un gewrichtsontsteking, anto e ku importante ta kiko ta, ta un ontstekingsziekte, anto e ta originá dor ku tin demasiado ásido úriko den e sanger i den nos sistema. Anto ásido úriko ta un stòf ku ta bin vrij ora e kurpa no por eliminá sierto kos, un otro stòf ku ta purine. Purine ta un bouwstof ku ta konsistí di proteina. Anto e kurpa no por eliminá nan debidamente. Anto e kurpa ta protehá su mes pasobra e kurpa bou di tur sirkunstansia e ke keda sobrebibí. Dus e ta kuminsá depositá e yegt ei, e ásido ei, kaminda ku e no por. Ta pa bo, ta pa Malva. Ah, si, si, si. Malva. Epa Rita bunita, tudu bai? Bo noite. Boa noite, boa noite. O prazer, o prazer, o prazer é meu. O prazer é o meu. Muito obrigada, meu amor. Valeu. Pero, René, Eva, Eva ter onderbreking. Mi ta mira e reaccionnan over di e pida cu di duna amor. Mi ta kere ta un uh, manotele, ta un tema cu mi ta bai verdiepen riba dje pa nos bai bini cunele. Mi no a haña amor, pero mi por duna amor. Dus nos tin ku bai bini ku e tema pasobra Florencia, Sigma, Niki, nan tur ta reakshoná ariba bo por skohe pa no ta mesun kos ku bo mayornan. Hil pa pa bo por duna amor. Loke e aki tin ku komprondé ta si bo por skohe, si bo por hil, pero no ta tur hende ta pasa e desaroyo ei ku nan por sana nan mes, no ta tur hende ta yega e nivel ku nan por rasoná i pensa i realisá, hepa mi tin ku kambia, tin tal i tal, anto ta p'esei bo ta haña un grupito ku no ta kambia pasobra nan no tin e kapasidat, nan no ta tin e desaroyo ei, nan no a haña e nutrishon adekuá pa nan selebro, nan hersenen desaroyá, pasobra e hersenen tin ku desaroyá yega na un sierto nivel unda bo por tin e zelfrefleksie, unda bo por tin e kapasidat pa rasoná, unda bo por wak bo mes den spil kritikamente. No ta nos tur ta yega na e punto ei. Hopi di nos ta keda pegá i ta konsiderá kada kos ku wòrdu bisá kontra nos komo un bèrdat i ta keda sera nos mas. Ta p'esei tambe tin hende ku no por ku tentamentu. No. Tuma dedo ku nan estima ta asina abou ku bo asina bo tentá. Pero e kos ta no ta un kos ku hende ta hasi algu pa malu, ta gewoon ku ora bon bo programashon ta kuminsá fe ora ku bo a wòrdu prokreá, fe ora ku bo ta den e matris ei ta krese, ya kaba bo desaroyo tantu mental, spiritual a kuminsá i por ta asta promé mes. Bo komprendé? Enton tur e kosnan durante e nuebe lunanan ei kiko ta sosodé den un hende su bida i den e mama su bida met name, e relashonnan ke ta den. ta influensiá e lokual ku e yu ta eksperensiá. I kòrda bon, e kurpa humano ta un kurpa desaroyá pa sobrebibí bou di tur sirkunstansia. Dus si e mama ta hañ'é ta sobrebibí, ta meskos ta sosodé ku e foetus, e baby ei tambe tin ku bai sobrebibí, anto pa e sobrebibí, Aha. Sí, pa e sobrebibí. P'e sobrebibí e tin ku adaptá su desaroyo. Ke men e baby ei e no ta desaroyá tur kos debidamente. Ban bisa si bo e kohe algu mes ku yama kortisol, reseptores, dus ku tin un reseptor kaminda e kortisol tin ku bai, e no ta traha sufisiente kortisol reseptores pasobra e ku e baby no ke haña demasiado di e hormon ei pa e hañ'é ku e strès. Dus pa protehá su mes e no ta traha e e sufisiente reseptor. Dus ora e nase e no tin sufisiente reseptor, anto bo ta haña muchanan ku ta bira nervioso masha lihé, ku ta spanta masha lihé, ku ta kana kai dal abou etcetera. Típiko. Dus tur e kosnan ei ta afektá e mucha. Awor malesa manera jeugd pasobra e kurpo humano ta traha masha fásil. E ta manifestá ku algu den e parti konsiente pa bo bai wak kiko tin den e parti inkonsiente ku bo tin ku traha riba dje ainda. Pero loke ta pasa ta, nos ta focus, dòkternan ta focus di mes riba e lokual ku bo bin kuné. Anto e lokual ku bo ta bin kuné ta jeugd. Dus ta un ontstekingsziekte, een acute ontsteking. Maar meneer, mevrouw, die acute ontsteking had u langer, anto na un dado momento e acumulacion a bira asina grandi cu el a haci buf, el a bira acut. Pero no ta e ora ey el a cuminsa. Jeugd ta un cos cu ta, e ta gefaseerd, e ta sosode caba, bo ta haña kristalisering, bo ta haña e acumulacion den e curpa, cierto parti di e curpanan, bo ta haña e kristalnan, e kristalvorming, e por haña nan hasta den bo orea, den e lel di bo orea bo ta mira tambe, bo por haña nan riba bo dede, riba bo mannan. Dus tur esei ta e parti ku e no tin e ontsteking mesora, pero ya e ta den desaroyo. Mayoria bia bo tin kòrda ku e kurpo humano ku ke sobrebibí si bo tin su sirkunstansia, lo ser ta traha tambe pa protehá e kurason. Sí, akinan nos ta mira un dede kaminda e jeugd zuur a akumulá den e dedenan i e ta ontsteek i na un dado momento bo ta haña e ta bira stijf, e ta bira duru i un dado momento e kapasidat di e e man, e gewrichten ta bira ménos. Anto bo por ta bo por ser un mokete ni na drechi mas etcetera. Anto esei ta sosodé den e man. Anto bo paga tino e kos aki ta sosodé semper den e parti mas aleu di e kurason, mas aleu, mas leu di e kurason. Dus ku ta man i pia. Esei ta un forma di e kurpa pa protehá su mes pa protehá e kurason. Ta p'esei bo ta mira e yeg tambe hopi a ta den e pia etcetera e ta da nos. Awor hopi bia nos ta lubida cierto kos. Por ehemplo hablando di yeg bo tin un kos ku tambe yama spoor. Tambe ta wòrdu mirá riba su mes ku ta spoor. Pero ken ta bisa mi ku un ta e purina, e tóksiko ku e kurpa no por eliminá, e kristalisering ei ke ta deposit'é tambe un kaminda bou dje pia. Pasobra ta e pia i e ènkel i e tenchi ta esunnan mas leu for di kurason, dus pa e kuminsá einan. Sí. Sí, a bisa Glenda, mi tambe ta manda kurason p'e. Ah, wel bon. Glenda bo a tende. Sí, pero awor René, um, jeugd, no? Et, eh, et ta kom voor uh, mas tanto serka hende muhé of hende homber? Esei ta un pregunta, pasobra teoreticamente nan ta bisa ta kom mas voor serka hende homber. Pero si bo wak bon, mi ta kere e E jeugdaanval ta kòm mas for serka hende hòmber. Pasobra si bo wak e pia serka hende muhé, tin un pia di nan unda bo ta mira e hallux valgus, dus e e parti di e pia ku ta dilanti e e tenchi, e grote teen, e ta bira hanchu. Bo ta mira hopi hende muhé tin e pianan deformá einan si ku nan dal men nan no por bisti sapato mas pasobra einan e ta krese ku esei ta si ta un kos ku bo mira mas serka hende muhé ku serka hende hòmber. Right. Dus, pero e atake mes bo ta haña probablemente mas serka hende hòmber. Pero jeugd tin di haber ku e e igra ku bo ta mira niun kaminda, son tur kaminda ta nier, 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 nier ta nier, no ta hasi kiko, nier no ta hasi torno. Pero e urinezuur, ora e konsentrá den gran kantidat, e kristalnan ei ta zet zich af den e wesonan den e skarnir. Anto e tenchi grandi ta un dje kamindanan ku e gusta zet su mes af tambe. Anto e afbraak di urina, dus e kurpa no ta break e purina af, esei ta sosodé. Awor purina ta un algu ku nos tin na nos kurpa i purina ta un bouwstof. Purina ta kom voor tambe den diferente kuminda. Awor bouwstof, bouwstoffen, ta proteina, eiwitten, esei ta e bouwstoffennan den nos kurpa. Sí. Anto pa eliminá òf pa digestí e bouwstoffennan ta un kuestion di igra i galblaas. E igra i galblaas si nan no ta hasi nan trabou e kurpa no ta verteer e proteinanan debidamente, anto e nier ta haña ke trabou di saka e e urinezuur, saka via urina, etc. Anto ora e nier ta haña overbelast. Dus bo ta haña ku e igra ku ta e refineria tin ku hasi su trabou, anto si e no hasi su trabou e nier ta haña problematicamente tin ku purifiká i limpia mas. E kos ta ku e igra ta un organo Masha fuerte mes y segun cierto calculaciones y berekeningennan etcetera experimentnan in vitro nan ta nan ta yega na e conclusion cu un igra humano por bay doshen aña. E unico organo cu bo ta corta pida afo e ta crece bek. Pero e igra por bay doshen aña, niun otro organo no por esey. Dus pa momento cu e igra ta faya e no ta mustra etcetera tanto pero bo ta haña problema ora e otro caminda anto en berdad bo ta mira aki bo ta mira mucho mas hopi cu problema di higra ta problema di nir y vooral den nos islanan caribense aki Corsou Aruba Bonaire nos ta mira e incidente di nir ta mucho mucho mas alto cu un pais manera Hulanda awor dicon? Sí. Bo por pensa por ta ta loke nos ta come, pero bo por pensa tambe ta e manera ku nos ta anda ku nos emoshonnan, ku tambe ta un ròl. Bo por realisá tambe ku por ta e manera ku nos ta anda ku nos emoshonnan, pasobra si nos ta anda ku nos emoshonnan un sierto manera ta pasobra nos no a siña kon anda ku emoshon. I awendia nan ta bisa kos di, ah, kambia bo mindset, bo mindset. Bo ta cambia bo mindset zomaar. So e ta un programacion di henter un bida. Cu bo ta yega un momento asina ki, ya, m'a cambia mi mindset. Sí, ta un fuse. Ta un fuse. Ta un programacion extensamente esey ta cu ta cuminsa fe tempo cu ta den matriz di bo mama, e mindset ei a wordo forma caba y cada fase den bo bida cu bo ta den di cero pa dos tin otro parti di e celebro ta desaroya i di dos pa ocho. Asina e ta keda bai dos ku depende kiko pasa den e periodo presis ei i kiko no wòrdu satisfasé na e nesesidat ku e kriatura tin na e momento ei e ta keda grabá den e mente inkonsiente. I ta p'esei bo ta bin nan ta bisa hopi bia mucha i buraché. Ta buraché? Sí, buraché, sí. Burachonan, sí. E fuma, e hende fumanan. Oh, sí, i buraché ta papia de bèrdat. Awor dikon? Pasobra na e momento ei e mente konsiente na schakelen uit. Si bo bebe burachi òf fuma, bo ta haña ku den e mente bo no ta pensa ku bo mente konsiente mas, ora e ta inkonsientemente bo ta aktua. Ja. Ta kere realmente tin di haber ku emoshon. Ta ken esei? Ta Niki. Niki ta bisa, ah, mi ta kere realmente tin di haber ku emoshon. Sí, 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 emoshon ta un ròl grandi, anto asta ora ku bo ta floep un kos deruit, verdad? Ora un hende bisa un kos per ongeluk, ya, si, ya, si, pero mi no kier a mene asina. Ta ken ta papia anto si bo kere mene asina ta bo mente inkonsiente tabata papia anto p'esei e ta sali sin ku sin ku bo tin e e filter riba dje. Ya. E hendenan ku ta papia ku supuestamente ta bot ku ta kiko ta ku ta papia unfiltered niun hende gusta nan pasobra nos no gusta wòrdu konfrontá ku lokual ku nos no ke pa niun hende sa i lokual ku nos no ke pa Kisas pa nos mes sa, kisas ku nos mes a skonde, tapa den un profundidat pa e no bin ariba mas pasobra nos no ke kòrda riba dje kosnan ku a pasa nos den bida. Dus yeg ta un malesa ku ta tuma plugá paden, ontsteking, inflamashon. Awor, inflamashon, un poko ferfelu ku inflamashon ta, no? Pasobra kere mi tur dia, tur dia kasi, 45 aña largu, mi ta mira sierto hende ta bini ku nan tèst di sanger, anto wak tin un tiki señal di ontsteking. Bo ta haña e segmenten, neutrofielen, linfositen, monositen, ta un tiki variashon. Sufisiente bo ta bisa, ach, stelt niks voor. Osea, bo ta pensa, ay, lag'é bai numa. Pero bo ta puntra bo un kos. Bo a puntra un hende ku ta traha ku motor ke kone di, Papa bisa bo ku e outo bo lus kora a sende. E a kuminsá pita. Ki bo ta bisa? Bo sa, bo ta bai e mekaniko, mekaniko bisa bo, ay, no ta nada, bin bek aki tres luna. Nos ta wak e ora i kon e kos desaroyá. Bo ta kasi sigur ku lo sigui desaroyá anto ku dalmente ta trama. Bo por kohe un avion tambe. Si e lista di ke pilotnan tin ku chèk promé ku nan bula, si un kos ta wijk af, e avion ei ta keda tera. Pero si e kon ser humano, ach nee, ta un kleine afwijking, nah, moet je, maak je niet druk, hoef je geen zorgen over te maken, gaat wel weg, kom maar terug over een paar maanden, dan gaan we weer kijken. It doesn't work that way. Pasobra si tin un señal ku e kurpa ta duna kaba pa kon chikitu ke ta, e ta rekerí pa bo bai averiguá wak kiko ta kiko. Si un pregunta mi tin mira kinan di Nicky, jeugd ku reuma tin e mesun orígen? Bon, zowel jeugd komo reuma ta gevolg, ta konsekuensia. Dus algu ta pasa anto bo ta hende deseá. Tur dos tin di haber ku ontsteking i tur dos tin haber tambe dus ku e immuunsysteem. Dus bo ta haña ku dadamente e immuunsysteem ta bai overwerk, anto e immuunsysteem ta brua anto e ta ataká e kurpa mes. Dus un kos por ehempel hende ku ta forma reuma, manera e man ku nos a mira awor ei, bo por haña ku ta nan ta bisa bo ta reuma, pero por ta ta inderdat e jeugd a kondusí na e reuma ei i tur dos tin te make dus ora ku ontstekingen den e kurpa i tur dos tin te make ku e immuunsysteem, e sistema inmunológiko a brua anto e kurpa ta ataká e kurpa mes e ora ei. I komo protekshon nos tin ku kòrda semper ku e kurpa ku ke biba, ku e no por deshasí di algu, e kristalisering etsetera, ke ta dump den e gewrichtennan. So einan e no ta mata bo mesora. Anto ora e bin den e gewrichtennan ei bo ta mira kinan tambe den e enkel o den e pianan. Bo por ta kana ku sierto dolor pero ta un heftige ontsteking bo ta haña un dado momento. Anto ora esei sosodé tin ora nan ta realisá ku ta reuma, pero tin ora dependé tambe unda bo haña e ontsteking, pasobra si bo mira esun e hilchi mes ku nos a bisa wor ku ta un manera spoor ku por ta tin di haber ku urinezuur, ta e formanan di ontsteking ku ta tuma lugá e ora ei. Anto kòrda un ontsteking ta un protekshon di e kurpa. Tin algu den mi kurpa, den e sistema, e kurpa ta ontsteek. Si esaki ta esun ku nos ta mira e e lugá favorito unda bo sa mira hopi bia e kristalisering ta ta oumentá. Anto bo ta mira ku un dado momento e wesu kaminda e sirkel ta ei ta bai desformá i e ta bai hancha o sali bira mas hanchu pafó. I por ta esei ta sosodé gradualmente sin ku e persona nunka no a sinti nada, pero un dado momento bo ta ripará, hepa, bo mester tene kuenta ku e sapato ku bo ta kumpra, bo no por bisti sierto sapato mas. Dus asina reuma ta traha, anto asina ei bo por kana ku años años ku ontsteking sin sa ku ta e ontsteking ta tumando lugá. Anto hopi, hopi, hopi hende ta kana ku ontsteking ku no ta wòrdu deskubrí òf ku e no ta wòrdu analisá debidamente òf ku e afwijking ta asina mínimo ku nan ta bisa bah, no wòri bo kabes, bin bèk aki tres luna nos ta wak atrobe. Esei ta lokual ku ta pasa, anto ta p'esei malesanan ta sigui desaroyá apesar di ku e avansenan ku tin nos tin den medisina, e por ta keda sosodé. Pero nos mira e jeugd ta e urinezuur, ta e afvalstof ku e kurpa no por eliminá ku ta bini ora dor di afbraak di purine ku ta eiwitten ku ta bouwstoffen, e kurpa no por breke af sufisiente, anto e ta kristalisá i bai forma den e skardina, pero no solamente den e skardina, nos ta mira tambe den e orea, tin ora tin den dje e pipitanan den e orea ei ku ta e kristalisering ku tambe ta un indikashon di jeugd i por tanto nan bo doló, por ta bo ta sinti e pipita den bo orea. Tur e kone ta indikashonnan ku e yeg ta tumando lugá. den bo kurpa. Anto e por bai atake di jeugd ta ora ku e kurpa yega na un máksimo ku e no por wanta mas. Anto ora e ta e ta ontsteek, ta manera un griep of un verkoud ora yega su máksimo ku bo ta rementá. Ta p'esei mihó un malesa yega su máksimo rementá ke keda sluimer, pasobra e ta keda años e ora e ta keda hasi daño anto bo no sa ku esei ta tumando lugá. Roy, un saludo, un kurason tambe pa bo awenochi, Roy bo ruman. Roy ta bisa jeugd ta dor di urinezuur, reuma tin mas kousa, pero nan ta sinti e meskos. Ah, bo mira, ki nos mester a hasi pa Roy den e programa aki atrobe. Eh, great, great, great. Sí, jeugd e kousa ta urinezuur, pero e reuma en berdad por tin mas. Ablief? Roy a manda masha hopi kurason mes, makuti kurason. Bon por keha awe. Awe ta bo dia suerte. Empana, manda nan pa mi, pasobra ami, ami ni mira nan. El a manda pa tur hende. Ah, sa, sa, sa. Sa. Sí, sí, sí. Reuma en berdad por tin mas causa, pasobra reuma tambe ta un ontsteking, reuma ta un auto-immuunziekte, anto en berdad e por tin cierto caminda den e curpa cu tin cierto ontsteking, ontsteking. Bo mester por tin un virus den e garganta cu ta keda einan cronico cu na un dado momento ta activa e sistema inmunologico dermate cu e ta bay busca e proteccion, e ta ontsteek tambe den e gewrichtennan e ora ei. Pero bisa e programa ki ta over di jeugd, no over di reuma. Ban serio si. No, no, dor di ku Niki a papia, e e, el a puntra ku nan ta meskos. Ai Dios. Ah, mira aki, mira aki, René, herstel. Herstel. Herstel, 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 herstel. No, pero No, awor, herstel. René, tin, tin tambe, papiando djesei, mi sa kon, si mi ta spreke bon, morto no room. Ku ta mei mei di e tenchi grandi ke di dos. Bo ta haña manera un ontsteking einan. Por tin di haber ku jeugd òf no? Bon, nos a mira e jeugdkristalnan ta akumulá dus di manera sierto pipita etcetera, dus e por akumulá einan foral semper ku ora bo mas leu di e kurason posibel. Nos ta mira e ta akumulá den e orea pero e ta akumulá tambe einan entre e e tenchi grandi i e segundo tenchi i tur dos e tenchinan ei kada tenchi den medisina natural den akupuntura tin di haber ku sierto organo e tenchi grandi tin di haber ku igra i e milt pankreas i e tenchi di dos tin di haber ku e stoma dus e ta un indikashon e ora tambe si ku e sistema digestivo no ta funciona debidamente. Ora bo tur cos cu pasa den nos bida, no ta importante loke pasa, ta importante ta con bo ta anda cu locual cu ta pasa. E mesun cos ta conta pa e sistema digestivo, no ta importa ki bo ta come na un dado momento, pero con bo curpa ta anda cu e locual cu bo a come, con e ta dirigi, digeri e locual cu bo a come. Tur cos cu bo ta pasa den bo bida ta depende con bo ta bay dermee om. Dus, ban bisa nan ta bisa cambia bo mindset, pero e idea ta ta pa cambia hoe ga je om met de dingen en esey ta un cos basico cu ta keda cu nos mester cambia den tur caso pasobra no ta existi medicina natural sin lifestyle changes. Anto e cos cu ta mas importante den nos bida absoluut mas importante pa nos crece, pa nos sigui evoluciona, ta nos paz y tranquilidad. Pasobra si bo no tin e paz y tranquilidad, bo ta crea un tipo di stress den bo mesun curpa. Dus door di e paz y tranquilidad, pa bo hañ'ele bo tin cu bay anders om, bo tin cu actua, mira e cosnan cu ta pasa alrededor di bo diferente, pasobra tur cos cu ta pafo di bo, mayoria kos ku ta pafó di bo, e parti mas grandi, bo no por kambia. Bo por kambia solamente e manera ku abo ta anda ku lokual ku ta pasa alrededor di bo. Tantu hende, tantu situashon, tantu etsetera. Wak papia ta fásil pasobra mi ta komprendé si un hende tin por ehemplo problema finansiero, e ta un strès grandi i e ta keda den bo sistema, anto bo bisa ya kambia bo mindset, pero kon ku bai bin e hecho ta keda ku bo ta keda ku sierto kosnan ku tin ku paga, ku sierto kosnan ku tin ku kome òf loke sea. Entonces esei ta importante, pero sin embargo ta masha masha importante pa. Kambia e manera ku bo ta anda ku sierto kos. Ban bisa un kos manera urinezuur mes. Nan ta konstatá bo tin urinezuur. Oké, wat ga je daar aan doen? Kon bo ta bai kambia e kos ei? Bo tin ku bo bai usa remedi, lógikamente, nan ta bira bo remedi usa, bo ta haña allopurinol, colchina, etcetera, e tipo di remedinan ei. Pero e kos importante ta, e remedi ei ta bon pa bo realisá ku e no ta bai kura bo. E remedi ei solamente e ta pa e tratamentu na e momento ei pa kita e doló pa e kurpa saka e èkstra urinezuur. Pero e no ta kura. Pasobra pa yega na e kura bo mester komprendé kiko ta pasando. Zowel kiko a pasa na un nivel inkonsiente i nan nos no yega nunka i ni kiko a pasa bida, bon bo por pone bida anterior pero bo mester den e fase di embaraso ei. Nos no ta yega einan, nos ta keda focus riba e urinezuur, ok. Pero e kos importante ku bo bai kambia ora ei ta a kon bo ta anda ku kosnan ku ta anda alrededor di bo, anto un kos grandi ku bo por kambia e ora ei tambe ta bo nutrishon. Stap uno ku bo nutrishon ta ku bo ta kome di mas. E momento asina pasobra bida ta sigui. Sigur sigur. Rene, aki nan nan Wak Mi Nederland ta bisa, Feliz dia, kiko por hasi pa yuda ku e urinezuur? Yes. Pasobra, ja, por ta tin hende ta bisa, mane, mane kantika, no? Mi, e mi, mi ta huma, mi ta bebe, mi ta dindan tampoko, anto mi ta ketu bai ku urinezuur. Ok, urinezuur otro bia mas ta un organische verbinding di bouwstenen den het lichaam. Dus kosnan ku e kurpo no por deshasí di dje, anto purine ta bouwstoffen, dus ta eiwitten. Dus kiko nan ta bisa bo hasi ora ei? Nan ta na bo un dieta ku ta enserá masha poko eiwit mes. Pero ami ta keda bisa, dus eigenlijk esei ta yuda pasobra e no por eliminá e eiwit, pero tin algu ku ta pone ku bo kurpa no por eliminá e eiwitnan. Dus bo ta haña un dieta, bo ta haña remedi i bo ta haña un lista di kos pa bo no kome. Por ehemplo, un kos ku ta highly tin hopi purina aden ta orgaanvlees. Orgaanvlees ta, ke ta orgaanvlees? Igra, ígado. Si, si, si. E kos di galiña chikit chikitonan ei tambe, e niran di galiña, si, esun ku nan traha pika di dje tambe, nan ta traha pika di nan tin ora. Magiesnan. Si, kepa magies, etcetera. Dus e orgaanvlees ta un ku ta kontené hopi purina, anto atrobe e por wèl ta kontené hopi purina, pero bo kurpa no por verteer e urinanan. Dus tin un problema den bo verteringsorganen. E verteringsorganennan ta fe momento ku bo ta kou e kuminda i na e verteringsproces ta bin, fe momento ku bo ta guli e kuminda e stoma tin ku hasi su parti ku ta den e vertering, anto despues bo ta haña e ta bai sali bai den e dunne darm, e ta kohe e bògt, anto den e bògt ei bo ta haña dos konekshon, un di e galblaas i un di e pánkreas. E pánkreas ta produsí enzimanan ku tin yuda den vertering, e galblaas ta produsí e gal ku tambe ta yuda sierto enzima ku tambe ta yuda den e vertering di met name e vètnan. Dus si eseinan no ta traha ta di mes ku bo ta bai haña problema ku e purinenan ta akumulá den bo sistema, pasobra bo kurpo no por verteri. Ora dus kiko bo sigui kiko bo mes por hasi dus kuminsá evitá high concentrated kumindanan di proteina, dus karni, galiña, webo etcetera ki tipo di konan ei i bai mas tantu ora riba berdura i fruta aunke tin sierto berdura ku tambe ta kontené hopi purina si mi entera ta spinazi, asperges, bloemkool etcetera ku tambe ta bon pa sierto otro kos. Dus e dieta ta bay un ròl mas importante anto un kos ku mi a hera lubidá aki, agua. Awa. Bo tin ku bebe mas tantu awa pasobra por ta bo no ta bebe sufisiente, anto e kurpo e nir mester di awa pa e funshoná, e no ta spul sufisiente ora ei. Dus bebe sufisiente awa. Kiko ta sufisiente awa? Ya, gota gaan we weer. Son tin hende ta bisa ya bo mester bebe. Dos liter. Sí. Ami sa di ku e tin hende ta bebe ya, ta bebe ménos, nan nunka no ta haña urina zuur, tin hende ta kome biba riba karni, nan nunka no ta haña urina zuur. Pone dus ta e prosesonan ku tin lugá den e kurpa, pero si bo tin ku zòrg pa usa sufisiente, sufisiente. Líkido pa nesesario, anto bo tin ku zòrg tòg, pasobra apesar di ta usa sufisiente líkido, tòg bo por haña dor ku bo ta falta sierto tipo di kosnan, sierto nutrientenan bo por haña tòg bo ta haña dehidratie ku simplemente no ta kome salo por ehemplo, bo tin mas chèns ku bo kurpa ta dehidratere ora ku e kurpa no ta retené sufisiente awa. Bo a mira un kos pasa di fibromialgia? Sí, Luigina, bonochi mi amor. Bonochi, mi tin fibromialgia. No tin Fibromialgia no tin remedi p'e. Bon, atrobe e hecho ku ta bisa ku no tin remedi p'e ta pasobra meskos ku reuma, fibromialgia tambe ta un gevolg. Niun no ta oorzaak. Tin un motibu pakiko e ontsteek, e spiernan ta bai atras etcetera. Ta einan bo mester yega na e kousa pa bo por trata e malesa. Anto e kousa, e kousa no nesesariamente ta físiko. No nesesariamente ta físiko. E kousa por ta. Algu emoshonal. E por ta algu emoshonal, algu spiritual, etcetera. Tur e típikonan ei. I awendia mi a komprendé ku Roy mes ta hasi hopi seminario dos unda nan ta bai riba e parti beyond, tras di e parti físiko, tras di e parti ku nos ta kere emoshonal, pasobra ainda no a kaba einan ku e kos aki ta un un tereno in hopi Infinito. grandi. Sí, sí, hopi grandi. I manera semper, manera semper, mi mes tin ku bisa, Roy semper ta way ahead of his time. E ta hopi adelantá riba su tempu i tin ora, tin ora esei ta pone ku hende no ta komprendé, pero por ta aki binti aña mi bisa, ah, bo ta tin rason. Pone sí, no, dor ku e ta su koran ta asina avansá, ku tin ora nan ta kere ku ya, ta koe kias por ta papia, pero ta avanse, avanse, avanse. Anto esei ta un dje konan ku DJ si ke ta semper, el a kaba ku un kos asina ke el a bai e siguiente avanse kaba sin ku nos a kaba e verwerk esun aki men. Ke pasa mas ku Lugina? El a skibi kurkuma, no? Sí, kurkuma. Sí, bèrdat kurkuma ta bon? Sí, kurkuma ta bon. Kurkuma ta tambe ta masha bon mes kontra ontstekingen, kontra inflamashon, etsetera. Kurkuma ta traha riba e lever, kurkuma ta duna energia. Awendia tin yen di remedi ku ta wòrdu usa, ta usa kurkuma pa yuda e kurpa kombatí ontstekingen i pa yuda e kalidat di e igra. Dus tin diferente risiko factores si ku ora di jeugd. Bon, ta importante si pa bo haña tratamentu pa bo no keda ku blijvend beschadiging, manera nos a mira na e man etcetera ku normalmente e man ta totalmente desformá dor di e jeugd. Dus bo tin ku evitá esei. Anto e Knobbelsnan e ku ta akumulá bou di kueru ta importante pa e sistema funshoná debidamente pa e por eliminá eliminá nan mesora mesora. E risiko faktornan aksé ta bon, nos ta papia riba levemente riba dje kaba un tiki ta e strès i tenshon ku bo tin den bo bida. Kòrda bon, ora hende tin strès i tenshon den nan bida e kurpo humano ta traha pa sobrebibí, dus e kurpo humano ta pensa, hepa, mi bida ta na peliger, Anto pa mi sobrebibí mi tin ku kambia sierto kos den mi den mi kurpa. Anto un e tipo di kosnan ei ta kambia, dus e sanger ta bira mas diki, e adernan ta bai trèk mas mas span mas gespannen, e nivel di absorbashon di glucose, bloedsuiker ta kambia. Dus diferente kos ta sosodé asina den e kurpa. Dus p'esei ta importante pa eliminá tenshon. Awor René, via app nan ta puntra mi, wak aki nan na Hulanda nan ta bisa gemberbier ta yuda, anto si bo ta na Kòrsou mabi, mabi ta yuda. Bèrdat e kos ei? Tur e kosnan di antaño ei ta yuda. E kos ta depende tambe e frekuensia ku kua bo ta us'el, anto e manera ku e ta traha. Pasobra mi mes ta traha, mi mes a bebe poko dia, basta dia pasá kaba si mi bai bebe un gember bier mi por a bebe koi pasobra e ta asina pika. Pika, Anto rei mi ta Jesus komedó, Michellea. No rei yu. mi ta rei mi ta komedó e pika. Mhm, Dus, sí, nan ta bon sí, pero depende tambe e kantidat ku kua bo ta us'el i e konsentrashon. Esei so improvisa di dje pasobra mi no ta mabi tambe ta un kos ku ta eksistí. Mi sa fete mi ta mucha mes promé ku mes mabi ta eksistí kaba. Mabi smak malu mes. Mal, ey, beter, beter, esusey. Awor, e típiko nos tin ku realisá, pasobra un kos ta smak malo, pasobra un kos ta smak beter, ku nos smak papel ta dañá awendia i ku echo ku nos no a kustumá ku e konan ei, p'esei no ke men ku nan no ta bon. Al kontrario, tin ora mas puro nan ta, mas asina, mas fastioso e smak ta, pasobra awendia ku a ta bon, nos ta wòrdu dañá, tur kuminda, tur tipo di kosnan tin ku smak kosnan aden pa drecha e smak, pa nos keda kome i kome i kome i kome mas. Anto un kos importante loke bo mes por hasi pa bin bek riba e jeugd, aparte di kon bo ta anda ku stress etcetera, e kantidat di kuminda ku bo ta kome. So mi tata mester kòrda semper ta bisa no kome barika yen, kome pa bo keda, mester kome keda ku gana, mester kome laga espasio pa mas. Anto si nos wak tambe e kurpo humano e ora ku nos formashon, bo a bisa e kurpa aki meskos ku e kurpa di 10.000 aña pasá, meskos ku e kurpa di 10.000 aña pasá ta kustumbrá pa kome tiki, anto no por kome hopi i no por kome tur ora tampoko. Bo anto pa kome tambe e kombinashon di kosnan ku nos ta hasi tampoko no ta tin antes i nos DNA, nos programering no a kambia ainda, so e kurpa aki ta meskos ku 10.000 aña pasá. Mesun kos, anto di e situashon 10.000 aña pasá tabata kompletamente diferente, anto loke a kambia totalmente ta nos nutrishon. Awendia kasi kasi bo no ta haña kos saludable mas pa bo kome etcetera, tur kos ta programá, prepará ku smak etcetera, dus kasi mi tin ku bisa ku pa bo bai traha bo kuminda natural bo mes tin ku bai habri bo kunuku òf loke sea planta bo konan. Dus Glenda ta bisa ke mi ta traha Mabi? Awel si, no, Mabi ta dushi, e ta bon pa hende, mi mes ta traele. Awel ma Glenda ku ta na Kòrsou laga mi sa ta na unda, mi ta kere Rene tambe lo pasa. Rene, mi mi mes ta puntra. Bon. Ok. No, pero tin un hende, un hende ta bisa tambe ku um, eh, bebe awa i laman. Yes. Awa i laman tambe ta un kos ku ta yuda hopi mente, mente e ta kontené e sal o extra di laman etcetera ku ta yuda. Um, awendia nan hasta industrialis'é ku bo ta nan ta bend'é hasta na bòter, tin diferente marka di e awa i laman ku nan ta bende na bebe, anto parse ku e ta duna hopi hopi bon resultado, e ta yuda ku e e nivel di asides den e kurpa, dus ta yuda hopi bon kontra urinezuur, korekto. Dus e otro kosnan ku nos mes por traha riba, dus e nutrishon, Nos tin evitá hopi karni kòrá etcetera ke tipo di konei schaal en schelpdieren ku atrobe dor ku tin e fout anto e kurpa no por eliminá debidamente p'esei nos ta bai nos tin bai eliminá e konan ei. Alkohòl ta unu ku siguramente nos mester eliminá. E ke mende ora e ta konènchi mes bo tin ku bira òf kabritu. Ta ta yerba so bo tin ku bai kome. Konènchi nan ta yama shopi yu no? Si, ta p'esei. Ami ta hasi honor na mi konenchi. So mi fam ta konenchi. Danki. Ah, ok, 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 ok. No, sí, pero... no, no necesario pa bo bira konenchi, pero necesario pa bo matig, pa bo come tu kos moderá. Bo mi si bo usa un kos, mi wak, alcohol mi no recomenda. Of ta mester masha de bes en cuando, pasobra alcohol ta un algo, ta gewoon eigenlijk veneno. Anto nan a siña nos hopi aña por nos kere ku si un tiki alkohòl ta bon pasobra ta bon pa sirkulashon, e ta bon e biña ta bon pa e stòfnan ku tin aden etsetera, pero ta resultá mas i mas ku alkohòl absolutely is not done. Sobrepeso ta bai hopi bia tambe ta urinezuur mas haltu e ora ei, anto nos no por yuda loke nos ta haña awendia masha hopi, pasobra masha hopi hende ta kuminsá usa e konan kendo nan no ta stòp pa resti nan bida, ta remedi. Ja. Pasobra remedi, foral sierto tipo di remedi por subi e pone ku e urinezuur ta subi den nos kurpa i nos tin ku pensa foral riba diuretika. Dus remedi pa saka vògt for dje kurpa ku ta pone ku e vògt ta sali konsentrá anto e urinezuur ta akumulá i tambe den e nir pasobra asta piedra na nir bo por haña formashon di piedra na nir komo parti di e urinezuur i tambe otro kosnan manera preshon altu, suku, problema di nir. Ta eseinan ta kosnan ku ta komo for hopi bou di nos hendenan, tòg Rene? Sí. Masha hopi mes. Pero pa bin bek riba kiko nos papia, wak, un kos nos papia ora aki mes direktamente e instante aki ku bo ta teniendo mi, tendiendo mi papia, ta A, sòrg pa bo tin bo pas i trankilidat den bo bida, esei ta step uno. B, bo nutrishon. Si bo no por kambia muchu kos asi ta asina mes mi ta bisa kuminsá kome ménos. Kuminsá kome ménos, kome mitat di loke bo ta kome etcetera. Ora ki enta esei ta zòrg kaba ya e ta bai duna e kurpa alivio di e tóksikonan etcetera ku ta den kuminda. Anto ya bebe awa. I un kos ku kisas ku nos por hasi hopi ta meditá. Awor meditá tin diferente forma. Pa un ta yam'é meditá, por ta un otro ta yam'é orashon, por ta un otro ta yam'é un kos ku bo ta pèrdè bo mes kompletamente aden loke bo ta hasi, anto bo ta lubidá ku tempu ta eksistí. Dus normalmente tempu ta para ketu. Dus meditashon tin diferente forma i tambe tin diferente téknika di meditashon ku bo por usa. Awor René, tin tin cierto frutanan ku bo tin ku evitá ku por alterá e urinezuur aki? Òf bo ta bisa nèt ban bisa kosnan manera apelsina, lamunchi, keseinan ta nèt e ora ei ta nèt bon òf bo ta bisa liever niet? Wak, esun kardinal ku ta produsí urinezuur mas tantu ta e bèrduranan. Cierto berdura. Ora bon, mi ta papia di ora cu bo tin urinezuur y cu ta necesario pa baha e nivel di e urinezuur. E ora ey e berduranan ta menos. Fruta tin menos problematico. Fruta juist por yuda den e eliminacion. Bo por vooral un fruta manera patia. Patia ta hopi hidraterende, ta yuda e nir enormemente, etcetera. Papaya ta traha riba e tripa, e papaya ta kontené enzima ku ta yuda e digestion, etcetera. Fruit ta fruit no druif ta kontené sierto antioksidantenan. Tur e tipo di kos ta yuda den kaso di urina. Dus ku fruit ta bisa no preokupa bo kabes mas bien, pero wak bon den kuminsamentu. Mientras tanto ku bo ta regulando e sistema di eliminashon, limitá e berduranan i siguramente limitá e karninan ku bo ta kome. Pero awendia bo ta haña tantu teoria pasobra bo tin tambe hende ku ta hasi carnivore diet. Carnivore diet hende ku ta biba di karni eksklusivamente. Pasobra nan ta bisa atrobe si ku e kurpa ki 10,000 aña pasá ta karni nos ta kome. So no ta tin nada otro ku por a kome. I por ta asta kuru mes. Pero awe dia atrobe bo ta haña kiko ta sosodé ku e karni ei promé ke yega riba bo tayó. Korekto. E hormonanan ku nan a spuit aden, e kiko ku nan a hasi ku nan, etsetera. E kiko ku nan a duna e animalnan di kome, etsetera. I ta bisa hende bisa wede si bo a yega carnivore diet, hasié ku grass fed meat, dus animalnan ku kome yerba. No ka kome otro kos. Bueno, soya melk tambe ta un kos ku nan ta bisa. Ami lo no rekomendá soya melk, dor ku soya ta imitá oestrogeen, ku ta un hormona atrobe den e kurpa. Antes esei ta tin sierto efektonan. Loke bo ta mira si tambe e echo ku e hende muhé Na un sierto edat bo ta mira di mas bien tin ora ora nan a yega den kuarenta bai ariba ei bo ta mira hopi bia e posibilidat pa haña urinezuur ta mas haltu pero tambe loke ta pasa na e edat ei ta bo sistema hormonal ta kambia. Entonces asina tin yen di kos ta sosode anto nos tin un dado ku bo ta haña bo ta usa sierto remedi. Esun pro un di esunnan konosí pa urinezuur ta allopurinol. Ta un remedi ku ta saka e urinezuur. Bo tin colchina tambe esei tambe ta ontstekingsremmend. Bo tin e NSAIDsnan, e remedinan manera ibuprofen, Voltaren etcetera nan ku ta ontstekingsremmers. Pasobra ontsteking ke men ku e kurpa mes ta produsí un enzim. Ja. Un COX enzym e kos se yama, ku ta pone ku e ta okashoná ontsteking. Enton tin remedinan ta COX remmers, ku ta rem e enzym ku ta okashoná e inflamashon. I un kos si bo tin ku keda kòrda ku bo por usa remedi si ta nesesario tin ora. Pero ku remedi no ta eksistí un remedi ku ta trata e kousa. Tur remedi ta basá riba e konsekuensia. Anto e kousa ta hopi algu ku nos no ta haña, anto spesialmente di tur e kosnan ku nos ta papia riba ei, i e parti emoshonal, spiritual, e parti mas ayá, i e parti tambe ku Roy ta duna na su seminarionan ku ta pasa mas ayá di loke ta emoshon so. Pasobra hopi bia un emoshon tambe tin un orígen, tambe tin etcetera. Dus e kos ta keda ku ta pone ku awendia malesa ni masken ku kuantu medisina ta avansá, malesa ta keda i ta asta bira mas. I vooral tambe e lokualnan ku nos ta kome awendia. Kora bon, e bo kon kome suku, no? Suku téknikamente ta veneno. Si suku mester a wòrdu deskubrí awe, nan lo prohibí pasobra prohibí pasobra ta un veneno ta. Awor ta kiko tin efo ku no tin suku aden? Kiko tin efo ku no tin suku? Ami a mira un pashènt ta bisa mi si e mester bebe mainta e tin ku bebe su te ku dos kuchara di suku, si no despues rato e no tin energia, no tin nada mas. Awor sa kiko men bo usa basta tempu asina ei dos kuchara di suku? Sí, ama mira hende ta pone kuater klompi, mi di yu, un ta te bo ta bebe ta stropi. Exactamente. Y asina nos tin hopi costumbernan cu a drenta, anto bo sa ki ta koe mas tristo? Tin hende cu ta studia cu nan, no ta sinti nada. Aunke mi tin cu bisa si poco di mi ta ama e di un hende cu ta sinti nunca nada etcetera, despues a bin resulta cu ta tin cancer na tripa. Pero tin cierto indicacion si cu e curpa ta duna, por ehempel tripa ta asocia cu sinus etcetera. Entonces tur e tipo di ya caba achteraf, so mi gusta wak e casonan achteraf pa por asina bay bek y wak kico a conduci na e formacion ey. Ja. Bueno. Un hende, un hende ta puntra aki na René si ta recomendabel pa cada 3 luna hasi un detox di bo igra ku bo niernan. Sí, e palabra tambe bira na moda, detox. Sí. Awor di cuenta detox, detox, detox. Pero en berdad, goed bedoeld, sí, ta bon pa cada, pa cada kwartaal bo tene un cuenta cu bo sa tene un forma di limpieza. Tiene ta ser cada kwartaal nan ta tene un tres awa di dia, dia di awa so pa sa pa un yuna. E ta bon pa si cada kwartaal minstens 4 bia pa aña. Bo yuda hasi algo pa yuda limpia e sistema y en berdad nos por yam'é un detox ta corecto. Pero un detox ta mas cu bebe solamente un ke me pone e juice nan cu tin tur di fruta cu berdura den ei. Sí, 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 sí. Pero tin ora bo ta haña e e detoxnan naturalnan cu ta kico nan ta yama nan? Artishoka den cu tur e cosnan ei den dje. Sí, depende tambe pa kiko ta. Bisa oke si bo usa artishok of cierto cos ta special pa e igra, anto e lever ta hopi importante pa nos detox e lever, pasobra e lever mes ta keda wanta hopi aña ku un problema, e no ta na problema di e lever pero ta manifesta ku problema otro kaminda. Dus en berdad ta bon pa kada tantu tempo tene un tipo, un forma di limpiesa. Mi ta bisa bo por kohe un siman mes. Bo ta usa un dia pa siman ku bo ta kome ménos òf bo ta kome nada òf bo ta kome fruta so òf bo ta bebe awa so henter dia. Dus di kada siman tuma dos dia ku bo ta hasi un tipo di limpiesa òf tene kuenta pa duna e kurpa un chèns pa e regenerá su mes, anto no abusá, no abusá. Ok, Anto dus kiko ta abusá? Abusá ta ora bo usa algo demasiado. Si mi por kome, mi por kome un bia ice cream, pero no hasi manera mi meta tabata hasi antes, kome henter un baki. Pa bo alma deseá. O manera pasobra 20 aña pasá mi por a kome i deshasí kome loke mi ke, hasi tur loke mi ke, keda sin drumi mi lanta bon bon etcetera. P'esei mi bisa bo, awor aki tempu di Tarzan a pasa. Oh, Tin mente hungamento di Tarzan mas. Ni Iron Man, ni, ni Superman, tur e koe a pasa. Wel, sí. Wel, sí. Pasobra tin hende ta bisa age is just a number. Sí. Sí, e ta just a number, pero bo no por kita, bo no por cambia cu cierto kambionan ta tuma lugá den bo kurpa. No ta bisa ku ke men ku bo ta bira bieu, ku bo por hasi sierto kos mas, etcetera. Bo mester tin en bèrdat un mindset di tal forma ku bo por hasi sierto kos ainda, pero tin sierto kambionan a tuma lugá den bo kurpa, anto ta bon pa tene kuenta ku e kambionan ei. Ok, pero awor René, um, um, mi kier sa pa men menshoná um, spinazie ta un dje kosnan ku ta duna urinezuur? No, spinazie, wak, den kaso ku bo tin urinezuur, bo tin sufri di jicht, ta bon e ora pa eliminá e, e entre otro spinazie, pasobra e ta, e ta, e ta kondusí den e verteringsproces e ta por ocasioná mas purines, dus ta urinezuur sí. Pero Anto, esei ta ora bo tin e, pasobra spinazie op zich riba su mes ta un berdura ku ta bon. Awor broccoli awor? Meskos. Ok. Aki na na Reino ta bisa, anto ginseng ta bon? Kita Tarzan bo te hunga, Remo? E chuche, Reino, bo cuenta ta bon. No, ginseng, ginseng ta bon, sigur sigur, pero atrobe tambe depende kon bo us'el. Tin ora depende ki tipo di ginseng, pasobra ginseng tin diferente tipo. Bo ta ripará tin hende tin hende di preshon alto, nan ta usa ginseng, e ta subi e preshon mas, etcetera. Dus, pero ginseng op zich ta bon i atrobe us'é den kleine beetjes so si bo no sa bo background of kiko precies ta pasando. Pasobra tin kos natural, bo a bisa bo tin preshon alto, tin kos natural ku ta yuda subi e preshon. Ja, ja. Akinan Blanca ta bisa, pero spinazie tin nitraat aden, toch? Yes. Ja. Esei ta inderdaad ta kom voor ku tin e nitraat aden i ta p'esei tambe tin ora ku asta den spinazie bo mester ta kouteloso den e uso i nos ta mira vooral den e kaso di e urinezuur. Ok. Anto mi ta kere akinan Reino ta bisa ginseng ta limpia bo nir nan tambe toch? Mi no konosé komo un di nier detoxifier, pero ginseng ta mas bien ta traha riba e bijnierennan. Ja. Pero mi sa, ami no pensa riba ginseng pa como nier, pa limpia nier. Pero por ta masha bon pidi mi no sa sigur. Dus mi tin ku zoeken op e ora ei. Ja, ja. Ok. René, mirando ku nos, nos a yega nos un ora, mi kier sa ku bo tin di bai na bo siguiente programashon ku bo tin pa e dia djawe. Niki a pidi pa trata e tema di reuma. Mi sa ku ta oké ku bo, nos ta kue e ora ei reuma ku artritis otro siman. Ken a pidi? Niki. Ah, no, mesora ora ei, mesora. Ai, esta bono, Niki yu, párate quieto. Keda trankilina. Bueno, nos ta ban papia ora ei otro siman di reuma ku artritis. Korekto. Ok, bon bon. René, bo kier a bisa nos televidentesnan algu kon nan tin ku bai om ku nan kurpa si nan tin urinezuur, etcetera, etcetera? Bon, e kos ku mi ta bisa tur siman i lógikamente ora nan ta ripití un kos asina tantu ke men e mes tambe tin ku bai wak kon e ta anda ku e kos ei, comprende? Pero e konsientisashon, e parti di konsiente, e parti di skucha bo kurpa, ora bai un reakshon na bo kurpa, no ignor'é. Entonces e tabata un kos ku mi mes tambe tabata tabata hasi, pero mi sa ku den e tempu mi ta den tempu di Tarzan, mi ta sinti algu awor aki mi ta ignor'é pasobra mañana mi ta lanta bon bon atrobe, bo mes sa. Kere sin drumi lanta pa e trabou gewoon. Ah, wel. Pero e tempo e pasa, e tempo e pasa. Dus no ignorá loke bo kurpa ta pasando aden. Si e ta duna bo sierto señal, ta pasobra algo no ta bon. Algo no ta bon. Dus anto, siña skucha e señalnan ei i buska pa sa kiko ta kiko, sin preokupá bo kabes, pero gewoon gewoon analisando pa bo sa kiko ta pasando. Ja, ja. Oké. Niki di tremendieus. Dus e ta e klabá otro siman ku Dios poder. Bueno. Sigma di thank you. Anto, ya, René, un ta keda mi nada otro di yama bo un bia mas danki. Atrobe, nos tin werk aan de winkel pa nos ban analisá un ke otro kos. Ya, e manera René a bisa, e tambe ta kom voor serka nos hende muhé atrobe. Nos hende muhénan, pero gelukkig op minder mate, pero en bèrdat manera bo ta bisa e ne bon konko na pia, e pia ta kuminsá bira tur desformal, desformá. Antes e ta bai sin doló, no? E por bai sin doló, ke ta bai poko poko, bo no ta sinti nada, pero derepente e pia ta man'é. Sí, e ta en un forma straño, kopioso. Sí, e ta en un bol, un bulto, anto dado men si e bulto krese hasta manda e tenchi bai aden, e tenchi grandi, i tien ta yega asina ku nan mester operá mes atrobe pa korigí el'e. Pero ketu bai mi ta keda bisa apesar di ku boso ta haña mas kos ku nos, boso ta biba mas largu. Ah, pero kon? Kon? Ku yi ku masha krekeche ñaka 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 ñaka? No, even hard, mano. Even hard. Anto, esei René ami no ta komprondé. Si bo wak no, e hende muhénan na Afrika na e no den jungle no, nan konosé niun dje kosnan aki, nan no konosé menopausa, nan konosé Niun dje labatibanan aki. Anto ta kon nos tantu sibilisá ku tantu kos, tantu studiá, tin tur kos. Bon, loke ta kambia ta es ku e sibilisashon ta e diferensia grandi entre nan hábitonan, lanta mainta, kana, hasi sierto kos, i e lokual ku nan ta kome, i ta kere esei ta hasi un diferensia grandi. I e lechi, por ehempel, nan ta bebe, por ta bebe lechi dirèkt van de van de dinges, van de e tepel. Donde i por ta ta bebe lechi kamel, mi no sa kiko nan ta hasi, pero e konan ku nos ta hasi, nan no ta hasi. Donde nan no ta drumi, manera ora ku tin ora den e lugánan, ora solo baha, ta a kaba, ta bai drumi. Akinan nos ta keda sinta wak televishon òf sinta riba e telefòn ei te dos or, te diesdos or, un or di madrugá, anto bo sa kiko ta influensiá Henter e proseso den nos selebro ta e telefòn e karahe. Pasobra e ta pone ku e hersenen ta traha riba un sierto dag-nachtritme. Dus ku ta traha riba lus. Anto ora tin lus, sierto hormonas i sierto kosnan no ta wòrdu produsí, ta te ora tin skuridat. Anto e periodo ta bira muchu kòrtiku, anto poko poko asina nos ta koba nos mesun problemanan saka trese riba. Ok, entonces te men esei ta bon ora ku bo ta vleermuis. Drumi ku kamer suku suku. Ya, Bo tin ku drumi ku kamer suku suku, si. O bo tin ku fula wak unda bo ta si, pero bo tin ku drumi ku ne suku suku. Sigur, sigur. Wa, ta p'esei bo tin ku wak un kama grandi pa bo kita kai. Esa vaina. René, un bia mas, masha masha danki mes pa bo pa bo um, sabiduria, compartí bo bo sabiduria ku nos hopi nochi, shonnan ke mene ya bo san sa. Um, kon tin ku deal ku e urinozuur aki, um, nos tin ku ban check nos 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 igra ku nos um, galblaas i niernan pasobra i e emoshonnan. Mi ta bai mi ta bai brainstorm riba e parti ei, de repente nos ta bini ku un bia ku Roy pa bin papia riba e parti emoshonal pero bai un tiki mas diep den e parti spritual pa focus riba esaki. Sigur sigur. Danki na boso tur ku a a sintonisá nos awenochi. Reino Reimo di mi a kabe hasi tèst di mi sa tèst di kiko pero in ieder geval Roxanne ta bole manda un kurason. Shonnan Pero kòrda bosnan, kòrda bosnan riba nos ta bezig ku Christmas Song Festival, anto shownan bos a ripará algu? René su tabata blanku blanku, nos por pidi René pa ta kerstman, ki bo di? Nos ta dale un paki kerstman, ta kla e ta, ki bo di? Shownan a ta reclamo di e Christmas Song Festival. yama mi, bestel bo karchi, €20 so. E ta bai tuma lugá na Flamingo Party Centrum dia 30 di novèmber i na tur tur nos 20 partisipantenan ku ta do mee ku e Christmas Song Festival aki tambe lo bo haña karchi serka nan. Keda pendiente pasobra pronto lo mi laga bosnan ser konosí ku nos partisipantenan. Dus mi ke yama bosnan bonochi, kòrda kuida kuida paso salú bon por kumpra. Ta un so bo tin, bon por hañ'é ni na botika. Al kontrario, botika ta pompa nan ta pompa e asuntu pa bo. Dus un bia mas danki René. Danki anto mi ta bisa te otro siman ku Dios su poder. Ai ai ai. Sí, Songfestival na Hoogvliet. Roxanne, mi ke regalo di kerstman. Mm. Ah. Se kerstman tin ke den saco bai kuné. No, esei ta Sinterklaas, no brua kos. Ai, jo bere. No brua kos. Ata rei no ta hari. Florencia, pasa un bon nochi. Anto nos ta keda pendiente. Bon shonan, te otro siman ku Dios su poder. Dui dui, djadumingo awor, mitar di ocho tin Pika Pika Talk Show.